Տէրն օրհնի ձեզ եւ պահպանի։ Ողջ զօրութիւնը տրուած է ինձ երկնքում եւ երկրի վրայ։ Ուրեմն գնացէք եւ ուսուցանէք բոլոր ազգերին, նրանց մկրտելով Հօր եւ Որդու եւ Սուրբ Հոգու անունով, նրանց սովորեցնելով պահել այն ամէնը, ինչ ես ձեզ պատուիրեցի։ Եւ ես ձեզ հետ եմ անշուշտ, մինչեւ իսկ աշխարհի վախճանը։ Ամէն։ Սուրբ Գրքում Աստուած յայտնում է, որ Մեսիան պիտի գայ եւ դառնայ աշխարհի փրկիչը։ Յիսուսի կեանքը վկայում է, որ հենց ինքն է նա, ում մասին կանխասել էին մարգարէները։ Եսային մարգարէացել էր, որ կոյսը պիտի յղանայ եւ մի որդի ծնի։ Դարեր անց Յիսուսի ծնունդով կատարուեց այդ մարգարէութիւնը։ Աստուածաշունչը վկայում է, որ այն սուրբը, որ պէտք է ծնուէր, Աստծոյ Որդի է կոչուելու։ Նշանակում է, որ Յիսուսը պէտք է կոչուէր Աստծոյ Որդի։ Սա մենք տեսնում ենք իր ապրած կեանքում։ Նա բուժեց մարդկանց, ներեց նրանց մեղքերը, մօտեցրեց Աստծուն եւ տեղ խոստացաւ նրանց Աստծոյ յաւիտենական թագաւորութիւնում։ Նա իր անձը տուեց նրանց փոխարէն որպէս մեղքերի պատարագ եւ յարութիւն առաւ յաղթելով մահին։ Յիսուսն ասաց. «Ոչ ոք ինձնից չի կարող վերցնել իմ կեանքը, այլ ես ինքս եմ այն տալիս»։ Յիսուսի կեանքով ոչ միայն իրականացան մարգարէութիւնները, այլեւ հաստատուեց Աստծոյ սուրբ խօսքի ճշմարիտ լինելը։ Մարգարէները ասել էին. «Տիրոջ խօսքը անթերի է եւ յաւիտենական»։ Յիսուսն ինքն ասաց. «Երկինքն ու երկիրը կ'անցնեն, բայց իմ խօսքերը երբեք չեն անցնի»։ Մարդը Եդեմական պարտէզում չհնազանդուեց Աստծուն։ Նա ընտրեց իր ուրոյն ճանապարհը եւ իր գործերը բաժանեցին իրեն Արարչից։ Յիսուսը եկաւ մեզ լիառատ կեանք տալու։ Սուրբ Գիրքն ասում է, որ բոլորը մեղք գործեցին եւ մեղքի վարձը մահն է։ Սա նշանակում է հոգեւոր մահ, այսինքն՝ յաւիտենական բաժանում Աստծուց։ Ինչպէս Աստուած Աբրահամին խոյ տուեց որդու փոխարէն, այնպէս էլ Յիսուսին ուղարկեց մեր փոխարէն մեռնելու համար։ Նրա կեանքը, մահը եւ յարութիւնը վերականգնեց յարաբերութիւնը Աստծոյ եւ բոլոր նրան ապաւինողների միջեւ։ Այժմ ոչ միայն ներուած են նրանց մեղքերը, ովքեր հետեւում են Յիսուսին, այլեւ նրանք փրկուած են Աստծոյ յաւիտենական դատաստանից։ Նրանք գիտեն, որ դրախտը իրական է եւ որ ապրելու են նրա հետ յաւիտեան։ Յիսուսն այսօր իւրաքանչիւր մարդու առաջարկում է կեանք եւ ազատութիւն մեղքից ու նրա իշխանութիւնից։ Սա չի նշանակում լոկ հետեւել մի կրօնի, այլ վստահել Յիսուսին, որն ասում է. «Ահա ես դռան առաջ եմ եւ բախում եմ։ Եթէ մէկը լսի իմ ձայնը եւ բացի դուռը, ես կը մտնեմ նրա մօտ»։ Սա նշանակում է դառնալ Աստծուն եւ վստահել Յիսուսին, որ նա գայ մեր կեանքի մէջ, ների մեր մեղքերը եւ դարձնի մեզ այնպիսին, ինչպիսին ինքն է ուզում։ Սակայն բաւական չէ միայն մտքով համաձայնել նրա պահանջներին կամ զգացմունքային փորձառութիւն ունենալ։ Մենք հաւատի միջոցով որպէս շնորհ ընդունում ենք նրան մեր կամքի գործադրմամբ։ Երբ մարդիկ պատրաստ են դառնալ Յիսուսի, Մեսիայի հետեւորդները, նրանք կարող են խօսել նրա հետ մի պարզ աղօթքի միջոցով։ Հաւանաբար դու հիմա պատրաստ ես բաց անել քո սրտի դուռը Աստծո առջեւ։ Եթէ այդպէս է, կարող ես միանալ այս աղօթքին։ Տէր Յիսուս, ես քո կարիքն ունեմ։ Փառք քեզ, որ իմ մեղքերի համար մեռար խաչի վրայ։ Ես խոստովանում եւ զղջում եմ իմ գործած մեղքերի համար։ Ես բացում եմ իմ սրտի դուռը եւ ընդունում քեզ որպէս իմ Փրկիչ եւ Տէր։ Փառք քեզ, որ ներեցիր իմ մեղքերը եւ յաւիտենական կեանք տուեցիր ինձ։ Դարձրու ինձ այնպիսին, ինչպիսին դու ես ուզում որ լինեմ։ Քանի որ ես դարձայ քո զաւակը։ Ամէն։ Յիսուսն իր հետեւորդների մասին ասաց. «Իմ ոչխարները լսում են իմ ձայնը եւ ես ճանաչում եմ նրանց, ու նրանք հետեւում են ինձ»։ Յիսուսի խոստացած լիառատ կեանքը վայելելու համար նրա զաւակները ամէն օր աղօթքով զրուցում են Աստծո հետ եւ կարդում ու լսում նրա խօսքը։ Նրանք պատմում են ուրիշներին Յիսուսի մասին եւ պարբերաբար հանդիպում են նրանց հետ, ովքեր սիրում եւ հետեւում են նրան։ Յիշէք նրա հրաշալի խոստումը. «Ամէն իշխանութիւն ինձ է տրուած երկնքում եւ երկրի վրայ, եւ ահա ես ձեզ հետ եմ մինչեւ աշխարհի վերջը»։